Babenya ketawa aja. Oh, hai banget. Nah, begini arahnya kan aku seorang. Ini ada apa nih pagi-pagi di lokasi pasar? Abang pada kedebak-kedebuk keteprang-kepreng. Bang, kita nyampe udah domelin aja ini hari. Gua ngomel wajar. Lah emang apa? Gua belum dikopiin. Oh, belum dikopiin. Belum dikopiin. Belum dikopiin. Ya sama, kita juga baru datang. Kagak tahu kalau juragan gua lagi ada hajat, Bang. Ya saya belum tahu. Bang, maafin saya, Bang. Kamu Bang Ojek beserta rombongannya. Kalau kita datang kemari kurang enakin di hati abang po saudara semuanya. Awalan kata saya pengen ucapin assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Nah begitu dong. Bang Gundul-Gundul si kitab kuning pergi mengaji di kota santri. Ini hari saya datang kumpul-kumpul beriring-iring. Mohon kiranya abang terima dengan senang hati. Oh, jadi lu pengen diterima dengan senang hati. Lah bener bang. Juragan lu siapa namanya? Bang Fauzan. Bang Fauzan. Oh, emang tuh ngajinya di kampung santri udah barang nentu. Apa tadi lu bilang? Ngajinya di kota santri. Ngaji di kota santri. Bang Fauzan kalau emang tuh ngajinya di kota santri, Heeh. abang kudu ngaji nahu sama sorop-soropan. Lah emang bener. Bagaimana gua mau terima dengan senang hati lantaran urusannya aja gua ketawa apaan? Kita datang segini banyaknya abang belum tahu kita mau ngapain. Belum tahu, kepengen tahu apa Bang Fauzan mau dagang panci di belakang. Mau dagang panci apa mau ngelamar? Lamar. Nikah. Oh begitu. Begitu. Bang, kita bilangin bang. Ya. Kalau emang ngajinya kudu ngaji nahu sama sorop-soropan, udah barang tentu yang ngajar ngajinya Bang Haji Kasbul. Oh begitu. Kalau nih hari abang kepengen tahu urusannya apaan, lantaran Bang Fauzan pengen nikah, pengen berijab kabul. Oh jadi juragan lu Bang Fauzan pengen nikah, pengen ijab kabul. Lah bener, Bener begitu? bener. Bener begitu Bang Fauzan? Nah, Bang Fauzan mau nikah sama siapa? Lah nikah yang mau perempuan bang. Bang di perempuan di Petamburan banyak ngaku perempuan. Nyanya emang perempuan. Tukang masak perempuan. Lah maksudnya gimana? Yang jagain pop es perempuan. Mau sama tukang popes bang? Ya tahu aja nyai-nyai. Sebutin apa namanya? Sebutin nama perempuannya. Nah, iya. Yang berkelima. Nah, iya. Sebutin nama. Nova. Masih ingat kagak gue lupa. Nova. Mbak Nova. Bang Fauzan, yang saya tahu Pak Nova tukang cilor di samping. Lah yang bener lah. Lah aduh Kang Nova. Cakep nggak? Cakep. Lah mau sama tukang cilor. Lah Ini ngapain ini apa kagak. binti-bintinya coy? Sebutin gue usah pakai muka lima. Sebutin siapa nama babanya? Sebutin babenya. Babanya siapa? Babenya itu gitu. Kurang jelas nggak? Anak juragan gue ya. Lah nggak salah lagi. Tam, ini tam. Dah hitam-hitam aja lu. Lu pengadilan antara siapa? Doble, doble. Doble kabur gua. Antaran Konopa, kan tadi udah dibilang. Konopa. Oh, Konopa siapa nih? Maku Konopa. Ini banyak banget petamburan Konopa. Banyak. Anak juragan. Kan anak juragan lu. Anak juragan gua. Bener, nggak salah. Enggak salah lagi. Nggak salah. Oh, yang bener dong. Yang bener, bener dari tadi. Udah dibilangin. Siapa juragan lu bernama? Bang Fauzan. Bang Paujan. Bener. Gua bilangin sama Paujan. Kagak salah dia beli lemari, tapi sayang rusak daun pintu. Lah, maksud abang Kagak gimana? salah dia datang kemari, tapi sayang Konopa udah gue yang punya. Udah gue yang punya. Mau Konopa marang batok. Buset. Lu kagak tahu gue Udah abang yang punya. Udah gue yang punya. Bang, gimana, Bang? Pulang dah kawin sama janda sebelah. Atau sebelah emaknya monyong. Masih ada babe. Sebelahnya doang, panjul jande. Sebelah. Sebelah doang. Jadi udah ada yang punya. Udah ada yang punya. Curug kuburan Cina, kuburan Islami, biar Bang Fauzan yang ngajin. Kalau nih hari dia bersikeras, siapa yang berani ngalangin? Oh, begitu. Nah, begitu. Nah, jadi kalau emang tuh yang ngajar ngaji Bang Haji Kaspul udah barang tentu ngajarnya satu persatu. Udah galak banget. Lah, emang apa? Lu jangan godain gue, lu kan gue lupa monyong. Kalau emang Bang Fauzan pengen nikah, pengen berijab kabul, nih, lu langkain dulu, gue punya palang pintunya. Mana palang pintu? Ini. Ini bukan palang pintu. Satpam depan. Buset, satpam nih. Lu nggak tahu gue juragan ayam. Buset. Mau ngapain? Gua mau jalanin jurus. Saya pengen lihat. Nih, gua dengerin, lu dengerin pantun gua dulu. Gua dengerin. Bang, naik perahu jalannya lurus. Balik gua ini dikasih tinta. Maksudnya? Kalau gua udah kena jalanin jurus, perempuan mana yang kagak suka? Oh, cawe-cawean. Cawe-cawean. Tawa. Lihat gitu banget. Cukup. Udah. Udah segitu aja. Masih gitu aja. Gitu aja. Nah, dikit banget, Bang. Oh, lihat jagoan gua di baju biru. 3 hari 3 malam di kantor lurah. Waduh, dia mau ngelamar kerja. Dikunciin. Hitam. Syaratnya kudu berkelahi. Berkelahi. Waduh. Bang, kalau emang ngajarnya kudu satu persatu, belajarnya juga kudu tiap hari. Ya. Kalau emang abang punya palang pintu nih, kita bawain juga jago Bang Ojen yang jago berkelahi. Mana yang mau turun? Gue disuruh sikat sama temen lu. Gue sikat mukanya. Apaan sih gitu? Gerobak lu pindahin apa? Lu tahu aja. Tadi baju bang, bang pakai baju bang, gue kurang orang. Gerobak lu pindahin. Gerobak gua suruh pindahin. Orang gua cuma terpal doang. Oh begitu. Bukan pancing atau masalah. Hei, Ya. gua punya pantun buat lu. Apaan? Lu tahu jalannya rawa? Tahu. Kasih lu tahu kali semanan. Kalau pengen tahu yang namanya jawara nih, gua buka sedikit permainan. Lagi action monyong. Udah tahu video udah cakep-cakep begitu. Lu tendang. Gua kesel. Kenapa kesel sih? Panasan. Aduh, udah itu minum aja, Pak. Udah keling-keling aja. Lu bukan gua nih, adek gua dulu. Mana dia lu? Iya. Ngapa lu? Iya. Iya. Iya aja lu. Iya. Ini apa sih? Perasaan yang tadi cakep banget jalannya. Kenapa jadi begini? Lu kagak boleh begitu dah. Ngomong ketawa dong. Cawenya kagak. Paniknya duit begitu. Apa dah? Iya. Jadi udah ngalang-ngalangin Bang Fauzan masuk ke dalam duduk di pelaminan. Kalau lagi waktunya galak, galak. Begitu. Begitu. Tahu. Lu yang ngalang-ngalangin Bang Fauzan duduk di pelaminan. Gua yang ngalang-ngalangin. Buset dah. Lu nggak tahu siapa gue? Lu siapa? Lu nggak tahu nama gue siapa? Siapa? Kenalin nama gue Ansering betapenya di Batu Nisan. Lu kalau ngomong jangan kelewatan. Ntar hidung lu gua kejam mimisan. Aku itu batu. Bagus lah. Galak banget sih lu, Jamal. Nama gue Aan. Jamal, Jamal, Jamal. Bang, gue juga punya pantun buat lu. Apaan? Gulali gula Jawa mie tek-tek ayam penyet. Begitu. Eh, gue geli pengen ketawa lantaran muka lu kayak ketek monyet. Kagak di mana-mana dikatain dulu. Kagak di mana-mana dikatain dulu. Perasaan gue main palang pintu dari ujung sampai ujung dikatain mulu gua. Padahal itu teman dia. Iya. Malas. Gua katain lagi lu ya. Eh, jalan-jalan ke tepi rawe nangkep kalajengking pakai panci. Eh, baju lu nih hari boleh baju jaware. Tapi sayang semalam lu pakai stocking banci. Ya, Gue pakai jogging banci kan punya lu. Gue lagi apa ya gue lagi? Gua salah bawa jagoan ini. Banci gua bawa. Sembarangan lagi. Eh, nih hari nggak usah lame-lame. Eh, ini baju pangsi celana pangsi yang nyucinya licin di pinggir kali. Iya. Eh, nih hari kita nggak usah banyak basa-basi, kita buktiin sampai makan mati. Goyangannya mana nih? Goyangannya. Babenya ketawa aja. Bohai banget. Nah begini arahnya kan aku seorang. Ke panggung. Ngor, anak gua lu ngor. Lu mentang-mentang hitam sama. Sama kembarannya, Bang. Sama-sama keling begitu. Iya. Buset dah. Pegangin. Eh, pegangin. Ya, ya. Musrik. Apa kok, apa kok? Mau yang aneh dulu baru gue ya. Sembarangan bae lu. Kan tujuan ini buat Udah siap belum? Ayo. Lu pada diam, lu pada diam, lu pada diam. Lu pada diam. Gak apa-apa gue kalah gue dapet goceng. Baik, dapet goceng girang banget gue. Namanya biduan kalau disawer girang. Gue cembang. Tuh sawer lah. Gue dapet. Goyangan gimana? Goyangannya. Astagfirullahaladzim. Bang, Bang, kata Bang saya salah goyang gua. Wait, wait. Diam, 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 diam. Cik, saat gua bisa sulap. Ada duit apa enggak? Ada. Ya. Ntar gue yang ngambil dah goceng apa-apa. Udah lu versi goceng aja Bang. Saya mau salah goyangan, Bang. Tukang popes saya pakai baju. Kenapa lu bawa kemari? Lah udah masa lu malu-malu Bang Ojan. Turun dah. Gua urut terus. Oh, udah dipindahin gerobak lu. Tadi ke belakang dia. Dikata gua pakai terpal, Oh begitu. gua limpet. Sini mau bayaran sama aja mau belakangan aja turun. Oh bisa. Bayaran sama aja. Oh, beda. Beda. Beda gocap doang. Bang, tadi dulu Bang, gua mau nanya Bang. Apa? Ini yang abang yang ada yang mana Bang? Dua-duanya ada abang. Ini babanya. Itu masih mama. Lu paling gila. Lu paling bisa. Menang banyak. Ketiga. Lagi nyari duit ngajak-ngajak anak. Hei, Gocap. Ya Bang dari belakang. Bang, maaf, maaf. Agak redo, Nggak level, nggak level yang biru-biru. Emang levelnya berapa? Levelnya berapa? Abang merah. Hei, Cekelin juga. Lu dapet tadi. Mana sih mana? Aku yang mau ngambil apa? Ini ngapa jadi besar aja? Mulanya lu pakai joget. Goyang, goyang. Karena gua kalau mau salah cepetan. Lari, ayo cepetan. Lanjut apa udah? Neng, ntar malam aja, Bang, Neng. Ntar tuh pamilis di situ pamilis. Ya ampun, Neng. Hei! Adek gua boleh jatuh. Nih abangnya. Apa emang? Belum tentu menang juga sih. Lagi ego. Tuh kamu digamain mulu jalan. Mumpung ada Bang Ojan. Bonus. Emang? Iya. Bismillah kata alhamdulillah puji dan syukur. Ini hari nggak usah banyak kata banyak cerita yuk kita bukti siapa yang bakal tersungkur. Takut tuh di sini. Batunya sakit. Pasotan. Gue sakit ya tadi dijatuhin. Udah di Banten juga. Sama batu. Kemarin 5 hari 5 malam di Banten ngapain? Ngangan bebek. Ente kata gue mau belajar ilmu. Dan diputer-puter ntar lu terbang kayak Doraemon. Masuk, jatuh lu. Kagak aja pada. Mau kata juga apa? Bangun lu. Kayak sampah. Yang dapat duitnya gua yang dibasahin. Ya. Tadi udah ambil gocapan gua lu. Kagak lu jagain lu tuh tangan lu. Aduh, balik dagang, balik dagang, balik dagang, balik dagang. Asal wa akan jalan kok. Nah, bagaimana Bang? Satu sama. Satu sama. Tinggalin penentuan. Penentuan. Kalau lu bisa jatuhin gua suruh masuk. Benar. Bang Fauzan, Ini hari nggak banyak atau banyak cerita. yang bayarin. Lu yang bayarin. Gua yang bayarin. Kerukut kampung suruh nih ada pasar di dalam gua. Lantaran gua takut sama lu jadi berani. Nih gua bawa calon istri gua. Awas. Neng. Lu macem-macem lu. Tadi dulu. Yang di rumah lu mau begimanain? Gua bilangin Nah, lo yang di rumah ini. Ini. Beda orang. Kemarin pakai kacamata. Oh, pakai kacamata. Beda, beda. Jadi ini kayak orang pacar lu. Jalan bini bang. Kalau begitu lu punya panggung bakal dia. Ya pasti. Yang mana? Abang pengen denger? Anak bebek mandi di kali, anak angsa makannya roti. Biar kata cinta abang kena yang cuma sekarang. Bakal abang bawa sampai mati. Kalau lu mati dianya bakal gua aja. Emang masih doyan sama perempuan? Masih begini-begini. Masih bisa naik? Nah, iya bisa. Masih ada sini. Lu mau sama perempuan juga? Sini aja. Mau dengar lagi? Anak angsa main di kamar, ambil garpu, tusukin di layar. Neng bakal abang lamar kalau Bang Ojan palang pintu udah dibayar. Capek deh, sabar aja dulu. Hey, kalau jalan ke kota tua, Neng jangan lupa beli sagu sama lilin. Neng gak mau sama dia, kalau tiap malam minggu lu bakal diapelin. Barusan gue gak diapelin juga ngurus sanggar. Salah deh, ntar dibacain lagi gue. Biji gue pasang dadu pukul tong-tong kayak cereme. Ini hari dua itu gue mau beradu, kita tonton rame-rame. Lu tadi di rumah nggak begitu lu. Aduh lu, kalau digebukin kayak gila. Ngapa sih An lu? Benci banget sama dia lu. Kagak bukan masalah apa, kasihan dia. Ya oh gitu. Ya kan, dia hai hai. Kan kagak boleh jadi orang kan lagi ketawain. Ah, lu paling gila tadi. Bagaimana dua orang jatuh? Cukup udah bang rasa-rasanya. Cukup. Kasihan juragan lu kepanasan. Bang, tadi pagi, Pak Bapak cuma bisa bilang bang, gado-gado berbungkus kertas terus di akhir minumnya. Ya gimana bang? Bono Farido, Bono Pak Ikhlas. Kalau pada akhirnya Bang Fauzan yang bakal jadi jodohnya. Alhamdulillah. Tapi kalau gue cuma bisa bilang bang, aswan, waswan, Alhamdulillah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tolong.